bego akke ecche ei YouTube-ottun ei channel-o jigune se ago, sigune mui bekkunore hajar hajar salam janenei mui tomar samne thiyenei. Ei bojor CBC September majot gorbor purti sigibattei ar CBC bek jagar moddhe sigibattei danor punnor ham mul hoda dhurinei amar murubbigune tara lekkon. Se moddhe mui ekko point dhurinei ecche tomar samne mui hobatte jem. Sei mul hodagan olode dokkineloi Issor ar manoppun egottor ona. Dokkineloi Issor ar manoppun egottor ona. Sei mul hoda dhurinei ecche mui tomar samne hobattei mui jangor. Doye gurinei tumi jidu theda sar suni thebattei ar ei mul hodagan dhurinei mui hombe settun apta pokke ashirbad pebattei mui tomare hojoli gorongor ar mone prane suni thebatteyo mui tomare hojoli gorongor. Bego akke Issoro siyot bor maginei amar ei somoibo gojedi. Sotto gojen umuro Issor, tui bekkan guri pariye ar bekkani hor peye bo. Ecche moddhe Probhu amar Chakma Baptist Church mondoli moddhe bibinno point dhurinei mul hoda dhurinei Probhu tor hoda janibattei tui amare somoy diyo gudiye. Ami hub huji to iyot ami ujda hor. Doye gurinei tui amare ashirbad guribe ei hodagan ar ei mul hoda dhurinei hombe siyen je nahi ami suni siniye bekkune Probhu ashirbad pebatte tui amare ashirbad gurit, mukti guriye tor po Jisu Khristo nange tottun bor mailung. Dokkineloi Issor ar manob egottoran. Se mul hoda dhurinei mui tomar siyot hoda hobatte jem. Ak mulim hoda, Issorloi ar manoppun egottor henguri oyon. Hole maren Issore manoppun tar adedi dulle loi te baneye. Se porendi nakkodi phun dinei tar jibonan nijessan te bore diye. Te se badeyo apta amare diye. Se godiye ami Issoro siyot tar dano darai ar tar acharjo amare ashirbad gocchede jibonan diyede darai ami egottor oye. Te se badeyo Issore te amare nijessan bana no de, tar aptabo yo amare diye. Umore umor song ei heyegan dullettun lo oye, oi theleyo ei heyegan ekdin muri jebogoi, hintu Issore diyede se aptabo ekdin amattei umore umor sorgo thebalotte se jibonan se aptabo amare diyede se gudiye ami Issorloi egottor oide siyen Issore amare te diyegi. Danor darai Issorloi manuchun ek oide siyen badi gurinei ami hobatte sebong. Ecche tomar samne danor darai dan dokkineloi Issor ar manob egottor oide siyen. Se bebare ser point mui tomar samne hobatte jangor. Ek lombor olode jibonan pebatte danan. Jibonan pebatte danan. Ei danan manuchchune Issor bore ami di no pari, hintu Issore te manobpunore te diye. Bana te jibonan diyede noi, aptabo to te diye. Jibonan ami luri suri paribattei, ham guri paribattei, ar jen mone oi siyen guri parittei te amare poranan diye. Ei songsarot ami jabot thei. Genesis 2 bak 7 adit ami rini sele peyei. Sebeden manuchchune poran bola olak. Issore amare jibonan bore dede se godiye ami manuchchun poran bola oye. Bana jibonan diyede noi, amar moribar, moranar porendiyo aptabo rokki obatte diyede siyen ami hoi jeyei. Sittei manuchchunor ontorot umoran te diyede siyen Hamani 3 bak 11 adit ami peyei. Sittei bab-bei ma-bon lok, manuchchunor darai Issore manuchchune henguri hedokke hoj peye. Tar jibonan te diye, amare bana jibonan diyede noi. Te amare dulle loi baneye, dulle loi banar porendi amare ami luri suri pebatte, ei songsarot jen mone oi sen guri paribatte, te amare tar jibonan pojjonto diye. Bana tar jibonan noi, apta rokki obattei te amare ei songsaro moddhe te manobor ruk dhurinei amattei crossot te mocchegi, se moronor darai ami ikke tattei, tar darai jibon ami pebong. Jokkon ei songsarottun ami udi jebong, se porendi ami jibonan pebattei. Jon 3 bak 16 adi thoyede, Issore songsaran bari meye gore, ei senotte tar ekko guri po diye, je nahi tare bicche gore, te lipto odo noi, hintu ononto jibon pebo. Sanne guri ami peyei. Sitte bap-bei ma-bon lok, Issore sangadik guri manobore te hoj pai. Te agoje baneleyo, tar aptabo te amare diyede gudiye. Se aptabo te amare hoj pai. Ar nijoreyo, amiyo Issorore hoj pede siyen ami degebatte tare amar jinis amar diye puribo. Sei jinis ami tare hoj pede siyen dan dokkine ijebe amaro diye puribo, judi ami tare hoj pele. Hittei Kristo siyot umoro jibonan amare diyede siyen. Amiyo umoro jibon peyede siyen, sei hujiyo darai, sei ami umoro jibon peyede siyeno darai Issorore ami dan dokkina amar dena usit. Dan dokkina juni ami dile, siyen olode ami tare hoj pede siyen dega jai. Di lombor olode amar lagede jinissani Issore amare de. Amar hi hi lage Issore bekkani hobor pai. Amare de, amare ashirbad gore, ham guri paribattei, suk sanigan dibattei, hei paribattei, ar luri suri paribattei, te amare suk sanigan te onsur diye. Te judi amare no dido, ami nije nije hissu ami guri no pari. Hittei ami manoppun, manoppun olonge ami podani. Bol shokti jokke ebo, amar jokke tenga poije thebak, jokke dhon sompot thebar, jokke gari gora thebo, mone guri de ei songsarot Issor nei. Hintu ekdin amare Issore bisar guri de siyan amar ontorot no thai. Sittei bap-bei ma-bon lok, amar hi lagede siyen Issore bekkan hobor pai gudiye. Sittei ei songsarot ami hoi din bajibong, hoi bojor bajibong ami hobor no pei. Sittei tar dan, tar danan hoi bore no ecche amare te diyede sittun ami tare hi dibong? Ami tar dejchan ojar obattei, ar tar ham guribattei, ar tattei somoy hadibattei, ar tar darai ami tare hoj pede siyen degebattei amar dan dokkina amar diye puribo. Issoro sidu huji hoda thok gurinei 2 Korin 9 bak 15 adit ami peye. Sittei huji hoda amar sangadik huo puribo. Issore hitte amar lagede siyeni te amare diye. Ami bui guri, jum guri, bagan guri, siyeni juni Issore juni amare ashirbad no gotto, ami honodin phol no pelungun. Hintu ami Issorore jokke ami dan dokkina dibong, Issore judi amar ugure tar rakkan pelai, amar phol ar bui jobin ami guri siyeni honodin phol no pebong. Heccho une ar pigire une, piring une je hono pojuye tara hei dibek. Sittei Issoror rakkan ama ugure no pore para. Issore amare je doge te hoj pai, se doge amiyo amar hospana tare degebattei, ami tare hoj pede siyen degebattei amaro dan dokkine diye puribo. Huji hoda amar huo puribo, hitte hole te amare hoj pai de senottei, jibonan amare diye de sittei, umoro jibon pebatte te amare se pottan huli diye de senottei. Ikke ami bagano moddhe aam gaj, olive gaj, ar je hono gaj ami lagei. Lagei theleyo Issore jene se gaj junor ugure ashirbad no gore, honodin ami phol no pebong. Sittei Issoro ugure ami ashirbad pebatte, te amar ugure huji obatte, ami tare jedokko ami pei, settun jedokko hujiye raji ami tare dan dokkina dena amar dorkar. Ami juni hamakkai Issorore ami hoj pele ar tar dano darai ami juni huji ole, sitte bap-bei ma-bon lok, amar ontoro ami ragana usit. Jidu thedong sar, je ham gottong sar, Issore amare bekkan guri pare. Eccheyo tore mare pare pale, helleyo mare pare, pele pare. Sittei amare te hujiye raji ei songsar ami thebattei, ar moron hale sorgobaji oibattei ei songsar ami thagode, se sotto hoda amare diye de siyen, se jibonan danan amare diye de siyen, sei darai amiyo tare huji obattei, tar des ojar obattei, aji jiyap ta idu anibattei ami dan dibong. 3 nombor olode Probur manuchchune Probuttei dan dokkina dibar gom pan. Probur manuchchune Probuttei dan dokkina dibar gom pan. Kaina ar Abel, tara di beye. Di beyottun Abelor ugure hitte Issore huji oye hole maren. Abelor dan dokkineni Issore te huji oi. Hittei begottun bej gom jinis. Te tattun mone hoide jinis, ar Issorottun mone hoide jinis, gom jinis abele te Issorotte diye de godiye. Te sinno pocche guri diye, se godiye Issore ta ugure huji oye. Hintu Abele hintu te mon no pocche guri, mon no puriye guri diye porede, hamakkai diye porede, sanne guri mon torot thei nei. Sen santei Issore Kaina ugure huji no oi. Te se badeyo Raja Davido amolo moddhe Jerusalem temple-un jokke banibar arambo oye, se moddhe Israel manuchunore te hoide hi, dan dokkina deogi, jene Issoro tobona ghor Jerusalem temple-an bana odo. Sanne guri jokke Raja Davide te hugum de, je Israel manuchune hujiye, rajiye, utsob gurinei tara jiyen age siyen Issorotte tara dan don. Se godiye Issore se Israel manuchuno ugure te huji oi. Israel manuchune, Israel manuchunor tara bui jobin ar bagan sanne guri Issore opunno guri de. Tara huji rajiye tara Issorottei sinno pocche guri diyon de godiye. Sitte amiyo bab-bei ma-bon lok Israel manuchuno sanne guri dan dokkina juni ami di, hujiye sinno pocche guri ami Issorotte dibong. Hittei ami dibong hole hujiye juni ami di, Issore amar ugure huji obo, amare te ashirbad guribo, amare tattun amattun hi lage siyeni bekkani dibo. Sitte amar ontor ami onsur ragebong, Issore henokke guri amare ashirbad gore, siyeni ami bhabona guri dei, tatte ami sinno pocche guri Issorottei ami dan dokkina dibar chesta guribong. Ser lombor olode milonor dara, milon dan, milonor dan siyot mije lage. Dan dokkina jokke ami dibong, siyot milonan mije lagede siyen ami hobor pei. Issore ei songsarot ami manobbun jokke pabot purinei, ohongkari, odongo guri ami jokke royi, sorgot jebat pojjonto amar jokke pot no elo, Issore te nije ei songsarot puo rup durinei, manobo rup durinei te ecchede siyen acharjo danan. Se godiye Issore huji oi, settun duri Issore amattei sorgobaji obatte, oi paribatte se danan, se pottan amare huli de. Jisu Kristor amatte morono darai. Ta moronor porendi te je utte de se darayo ami mori mara amiyo moronor porendi sorgobaji obong. E apta rukkiye ami obatte se pottan amare Issore huli diye. Te juni dan no dido, ami honodin tar loi egoto no hulun. Sittei danor milonan olode danor darai oi jai, milonor dan siyot mije lagede siyen ami hobor pei. Sittei bab-bei ma-bon lok, amar ei Christian oye ar onyo dhormo mani siuneyo jode jode guri Issorore tara hobor pan para, Issoror hospanan hobor pan para ami dan dokkine amar ami dibong. Milonar ar hospanan doi dan dena gom phol bar oide siyen hoi ekkan ami sebong. Manuchchune Issore dan donde, senotte manuchchune Issorottun ashirbad pan. Ami judi dan di, manuchchune Issorore judi dan don, Issore tarare ashirbad gore. Ami judi tare dan di, dan dokkine jebe sinno pocche guri ami di, te amare ashirbad guribo. Te manuchchune Issorottun ashirbad pan. Ar Issorottei jigune hujiye dan don, se darayo manje bibinno podedi muktigan pan. Muktigan no peye manuj hajar hajar lakh lakh ei songsarot mo agon. Jen mone sen tara gotton, mod ban hadon, sanda gundo gotton, sotto Issor bore tara hobor no peinei, tara hobor peleyo hobor no peye guri tara agonde siyon moddhe muktigan tara pebatte amar Issorore dan dokkina diye puribo. Ami ar amar dan dokkina darai tarayo muktigan pebatte, Issorore tara hobor pebatte, Issoro pijori tara enei umore umor song sorgobaji oi parette moronor porendi se pottan tarayo hobor pan para ami dan dokkina dibong. Obicche june manjor danor darai umoro aji jebakke settun tara Issoro sidi, Issoro sittun umoro jibonan tara pebak. Obicche ji ami sagor amar agon, sitte tarayo umoro jibonan pebattei, umore umor amar sanye guri moronor poredi muktigan pebattei ami dan dokkina juni di, se amar dan dokkina darai tarayo muktigan pebak. Issore tarare amare ashirbad guribo, se godiye jare jigune tare hobor no pan, jigune sotto Issorbo hobor no pan, jigune moron hale aptabo rokki obatte tara hobor no pan, sigune moron hale aptabo rokki obatte ei songsarot thagode Issor bore tara jode guri tara togebak, ar tara soron guribak, Issoro sidu tara ebak. Ami judi dan guri, danor darai sitte manobor atta rokke oi, ar aji ji atta rokke oide Issoro des ojar oi pare. Issoro sidu huji oda no honde sigune Issorore suron gurinei tara huji oda hobak. Dan dokkina darai ami hoi ekkan ekka ekka dan dide settun, tare bicche no gorana sigune, tare suron no gorana sigune, tare bhokti no gorana sigune, ta idu einei tara bhokti guri paron. Hittei Issore bekkan guri pare, Issore hobor no peye jinis hissu nei, Issore jidu odo jat theyebo amare rokke guribo, te olode umor de senottei. Ei iyeni ami judi dan di de sini, hujiye rajiye ami, rajiye judi ami dan di, te amare rokke guribo, te amare ashirbad guribo, ar amar se dano darai hobor no peye manuchchune, aji jedonde manuchchune norgot pottonde siguneyo Issoro idu ta ei paribak. Bego sejor manuchchune jedok pare Issoror hospanan degebattei ami tare dan dibong. Danor darai Issor loi ek oide siyan ami sigilong, milonan agede sigibong, sigilong ar Issoro sidu hobor no peye tare hobor no peye agonde siguneyo tare hobor pattei tara ei paronde siyan ami do sigilong. Sittei dan dokkina juni ami di, hujiye rajiye ami dibong, sinno pucche guri ami no dibong, jaddur pare hujiye rajiye gom phol Issorotte ami judi dile, Issore amare ashirbad guribo. Sitte bap-bei ma-bon bego sejor, mui tomare hojoli doye gurinei ei subject-ko durinei je holung, seni amar ontor ami raginei jaddur pare Issoro dejotte, Issorotte dan dokkina dibatte, hujiye rajiye Issorotte dan dokkina dibatte mui tomare hojoli gorong. Bego sejor ei YouTube-or channel-lo judi tui saj, doye gurinei tui subscribe gurinei guribatte ar like guribatte mui tomare hojoli gorong. Huji olung.